Орона нэһилиэгэр быйылгы нэһилиэнньэ перепиһин түмүгүнэн 781 нэһилиэнньэлээх диэн ааҕыллан турар. Ол оттон бу кэлиҥҥи кэмҥэ олохтоох дьон эбиллибитэ бэлиэтэнэр. Маныаха халайааччы нэһилиэнньэ эбиллэрэ бу олус үчүгэй уонна нэһилиэк сайдыытын туоһута диэн бэлиэтиир. Уонна мин биири бэлиэтээн эбитим этэ Ороһу нэһилиэгэр республикаҕа биир үтүө буолар холобур буолар үтүө үгэстэрэ эдэр дьон төрөппүттэригэр анаан-минээн дьиэ тутан биэрэллэрэ буолар. Холобура бу хас биирдии тэлгэһэҕэ бу курдук эргэ олорбут бэйэлэрин этэргэ өбүгэлэриттэн кэлбит өтөхтөрө уонна бу маннык саҥа дьиэ дьэндэйэн турара бу нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарар. Инньэ гынан билигин бу маннык хайысханнан бэйэлэрэ ыччат дьон дьиэлэригэр төрөппүттэригэр анаан дьиэ тутан биэрбиттэрэ 11 тэлгэһэни ааҕыахха сөп. Александр Спиридоновна биһин арыылаах халаадьаннан көрүстэ. Бу сеннерге мунньан олорор эбиккин да? Ата бу ороһуга бар сиэннэрим. Атын сиэннэрим куоратынан баллар. Элбэх сиэннээххин? Элбэх сиэннээхпин, хүрбэччэ. Ыы, баай эбээбиккин дии. Баай эбээбин. Кимнээҕий? Сиэннэр аттаргы ким диэннэр аккын этэ? Оскар. Сеп, эн? Александр. Алемар. Амелия. Дьэ бу эһиги оҕолоргут дьиэ тутан биэрэн үчүгэй баайытык билигин холобура бу нус-хас олорор эбиккит Ити үгэһи хайдах төрүттэммитий? Уонна итини эн туһаналааххын? Итиннэ тон биһиги бу дьиэни улахан уолум уонна кыра уолум иккиэн 60 сааспын туоларбар бэлэх оҥорбуттара. Дьон бэлэх Аха, ол кинилэр буоллаҕына кыра уолум Алмаз Анабара үлэлиир харчы үб өттүнэн барытын бу дьиэни кини тэрийбитэ. Онтон тутуу өттүнэн буоллаҕына улахан уолум туппута. Хас оҕолооххунуй? Мин биэс оҕолоохпун. Үс кыыстаахпын, икки уоллаахпын. Ити бар дии, элбэх оҕолонуу түмүгэ ити буоллаҕа дии. Отон хас хастааҕый төһө улахан дьиэний, төһө аҕалааҕый? Бу оҕолорбор эппитим кыра кыра дьиэни туттарыахха наада, тутуоххутун наада, потому что сааһырдахпына ол сууйарым соторум иин кыаллыбат диэн. Уонна били эрдэттэн толкуйдуубун отоплениета иин диэн. Һэп уонна химиир оҕолор бараллар кэлэллэр буоллаҕа дии. Ааһа, ол иһин били оннук толкуйдааммын дьоҕус соҕус дьиэни тутуоххутун наада диэбитим. Гоша бэйэтэ проектаан, бэйэтэ туппута бу. Хайдах эбитий? Туох аныгы материал буолаахта? Аныгы материал бу это аныгы диэн били туох де карказнай. Ол гынан баран били куораттар киэннэрин курдук тимир буолбатах, баҕаналара буоллаҕына мас. Уонна буоллаҕына истиэнэтэ туох диэхпиний полистирол. Уонна бу иһинээҕи өттө буоллаҕына бу туох паньера паньера барыта. Олох куорат дьиэтин курдук буолбут. А тоннук курдук. Инньэ дииллэр дьоннор. Бу дьиэ иһин буоллаҕына кийиитим Лариса Иннокентьевна барытын обуойдаабыта. Уонна краскатын иһин мин бэйэ этэргэ дылы вирус комун хаайбакка киирбит Күлүүһү Олох биэрбиттэр бэлэмҥэ күлүүһү били под ключ курдук оннук курдук эбит. Ити 2014-кэ киирбитим бу. Дьэ, элбэх оҕолоох буолуум үчүгэй өрүтэ, үчүгэй түмүгэ ити буллаҕа Дьэ. Хаҥа дьиэлэр тутуллуулар эмиэ киһи хараҕар быраҕыллар эбит. Нэһилиэк үрдээҕин уһаабыт, улааппыт. Ити туох үлэ түмүгэй? Та маннык итэмиэттэн биһиги Россия да буоллун, биһиэхэ хабыс сирэ да буоллун, государственный этэбин, кинилэр ыытар политиканан түмүгэ. Биһиги бу уон сылга 60 дьиэ туттубут. Ыччаттар тохтооннор, онтон 45-э субсидиялаах. 70%, били молодым специалистам диэн баар, тыа хаһаайыстыбата үлэлээччилэр диэн, учууталларга диэн инник программа кыттаммыт үксүн үрдээх льготалаах туохха дьоннор хөпкөйдөөннөр туттаннар ити. Онон нэһилиэк бөһүөлэк улаатта дии саныыбын. Уонна оттон бириэмэтигэр манна олохтоох халалта исписэлиистэр үрдээх үчүгэй үлэлээбиттэрэ. Онон итинник туохтар баалар, хамсааһыннар баалар. Уонна ыччаттарбыт төнүннүлэр. Үөрэхтэри бүтэрэннэр кэлэллэр, Манна олохсуйаллар, дьиэ-уот тутталлар. Ити биһигини үрдээн үрдэр. Ити биир сүрүн уратыгыт эбитчи, эн бэйэҥ холобура билиэтиргинэн ити тоҕо кинилэр төннөлөрө буолуой? Иитии төрүтэ дуу эбэтэр хайдыы биир көрүҥэ быһыытынан кэлэллэр? Итиннэ мин маннык тиритэбин. Холобура, ол мин туохтаан ньымата ол мин халалтабынан эбэтэр холобура мин ыытар политика диэн эттэхпинэ олону буолуо. Онтон дьиҥэр ити олох ороһу диэн. Үрдээх үчүгэй сирдээх уоттаах, былыр-былыргаттан үрдээх муударай дьонноох эргэлээх. Олор оҕолоро син биир муударайдык аныыллар. Биһи бу ороһубут баар буллун, ороһубут булана хайыннын, биһи үөрэхтэннибит, онно туһалыахха диэн ити бэйэлэри иитиллилэрин иитиллэрин туһапта. Дойдуга бэриниилээх буолуу. Дойдуга бэриниилээх буолуу, алааһы таптааһын, төрөппүттэрин ытыктааһын, ону өбүгэ үгэстэрин туохтааһын, уһатааһын оннук олохтооһун эптэ. Уонна ити перепись түмүгэ көрдөрөр эбит холобура кэлиҥҥи сылларга эбиллии баара биллэр бар. 2010-лаахха переписпитер 710 этибит. Оту мен бүгүн үөрэн олоробун. Бу переписпитен бүгүн киирэн туттардылар. Онно 781 болдубут. Ону мула киһи үөрэр сыппыра. Аны ити үчүгэй үгэс диэн этиэххэ сөбөбүтэ дуу, холобура 11 тэлгэһэҕэ төрөппүттэригэр анаан дьиэ тутуулары диэн эмиэ холобура мин көрдөхпүнэ бу нэһилиэк биир эмиэ нуччалата изюминката буолбут эбит. Итинник үгэс киириитэ ити туохтан төрүттэнэрий? Ити буолана төрөппүттэр тоно оҕолорун иитиилэрэ буолуо. Мин бэйэм соһуйдум. Бу быйыл өйдөөн көрбүтүм да. Итигин ыраатта, 5-6 жыл буолла. Оҕолор дьаараннар төрөппүттэрэ дьиэ туталлар эбит. Оттон быйыл оннук толкуйдаан. Хайда бу наһаа үчүгэй хамсааһын эбит. Онно бэйэм да соһуйа сылдьабын. Инньэ гынан билигин 11 бата 12 эбит. 12 дьиэ тутуллубут. Төрөппүттэригэр оҕолор бары сааһырдыгыт, үчүгэй дьиэ олоруҥ диэн дьиэ тутан биэрэллэрэ. Билигин көрөбүт курдук бу Ороһу орто оскуолатын көтүрүүтүгэр үлэ-хамнас күүскэ бара турар. Бу кыһыҥҥы кэмҥэ тымныыны аахсыбакка дьон үлэлиир. Онон дьэ бу билигин оскуола көтүллүбүт сирин соругун итиэннэ хаһааҥҥыттан бу харбах дьэ туруктаах буолбутун туһунан биһиэхэ директор Прокопий Никонов кэпсээҕэ. Прокопий Устинович, дьэ баһаста кэпсээр. Бу үлэ хаһааҥҥы диэри хаҕыныктаах? Аты бу үлэ бу ыйтан хаҕаламмыта ааспыт ыйтан октябрь ортото ура кэлэн көтүрэн хаҕалаан барбыттара. Тугунан эрдэттэн билиһиннэрэр эбит буоллахха 2015 сыллаахха аварийнай диэн билиммитэ. Докумуона барыта туолан. Онтон бу 2019 сыллардаахха хаҥаттан дефектнэй аак оҥоһуллан ура оҕо үөрэнэр кыаҕа суох диэн. Бу көстөр 70 сыллардаахха тутуллубут 120 миэстэлээх оскуола бу быйылгы сылга диэри үлэлээн кэллэ. Оттон харбах туруктаах диэн билиниллибитин кэннэ билигин аны оскуоланы көтүрэр үлэ барар. Инньэ гынан билигин нэһилиэк иһигэр хас да сиринэн тарҕаһан оскуола оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар. Уһаттаһаллаахха бу оскуола икки этээстээх хаҥа таас дьиэтин тутуутун проега оҥоһуллан оттолоххо киирэн эриэхтээх, киириэхтээх. 2021 сыл тугар кыһын ахсынньы-тохсунньу ыйдарга хабаайыта түһүө диэн этиллибитэ. Ол оннуттан бэлэмнэнии үлэтэ билигин бара турар. Бу биһи икки сменаннан икки зданияҕа кэлэн көһөн үөрэнэн аҕалаатыбыт. Бүгүҥҥү темабыт расчет массы и объема тела по его плотности. Там, где масса вот, она вводит объем на сантиметр в кубе. Это Атын ким диэни? Крылатов Егор. Хас классканы? Хэттис. Дьэ Егор, төһө үчүгэйдик үөрэнэ сылдьаҕын? Ханнык предмети сөбүлүүгүн? Физика уонна геометрия. Тоҕо физиканы сөбүлээтиҥ? Тон. Ону маны билээри. Бу маннык оскуола үөрэнэ сылдьаргыт эйиэхэ хайдаҕый аһынаалар? Хаһан маннык кэлбиккитий? Ол туһунан кэпсээлэр. Наһаа кыараҕас иһин хоҕус. Киэҥ оскуола буолуохтаах да? Улаатыха ким буолуоххун баран? Соппар. Хайдах оскуоланы кэтэһэҕин? Улахан. Икки этээстээх. Киэҥ иин соҕус. Бу маннык оскуолаҕа үөрэнэргэ тэһэн аатыр хайдаҕый? Куһаҕан. Тоҕо? Кыараҕас баҕайы. Онно төптөр таар көһөөдьөбүт. Оскуолата оскуола көһөбүт да? Холобура хас сирини көһөбүтүй? Бу интернаттан администрация. Хаҥа оскуола хайда булун бараҕын? Киэҥ онно этээстээх. Икки этээстээх таас. Икки үөрэн олоробут. Уонна өссө ол таһынан аһыыр оҕолор аһыыр сирдэрэ остолобуой диэн бар. Ол уонча сыллааҕыта аҕыс сыл үллээбэккэ хабыллан турбут зданиянаттан бу күһүн эккирэтиһэн сүүрэн-көтөн уоннаттан төрөппүттэр күстэринэн уонна оскуолаҕа үлэлиир эр дьон көмөлөрүнэртэн барытын ремонун оҥороммут үлээ киирэн олоробут. Төрөппүттэр көмөлөрө диэн хайдаҕый өрөмүөн үлэтигэр? Өрөмүөн үлэтигэр хаамай главный бутуттан төрөппүттэр оскуола оҕолорун төрөппүттэрэ аҕа түмсүүтэ диэн саҥа тэриллэһэрдэр. Олоттон түмсүү күүһүнэн уонна оскуола эр дьонун тугунан күүһүнэттэн үс здание өрөмүөннэнэн бүттэ. Татария түгэнинэн туһанан аҕа түмсүү Оруһу оскуолатын оҕолорун төрөппүттэригэр, аҕаларыгар, уоннаттан оскуола эр дьонугар, уонна оскуола коллективигэр оттон улахан күстээх үлэни этэҥҥэ туораан эрэллэринэн бэйэм махталбын биллэриим этэ. Оскуолаҕа хаҥа билигин үөрэнэр оскуолаларыгар көһөллөрүгэр ремонт үлэтигэр төрөппүттэр эмиэ кыттыспыт эбиккит аҕалар. Дьэ туһуна кэпсээҥ холобура ити төрөппүт кыттыһыытынан хайдахын. Оттон үчүгэй ба. Бэбит оҕолорбут туһугар холобура хайыбыт. Кыһаллабыппа. Оскуолаларыгар ремонт буолан көспүттэригэр ыксал күһүн күһүн буолан хаалта иннигинэн аҕаларын ыртааннар көмөлөһөннөрбүттэрэ. Элбэх аҕа кыттыста? Оттон ким бокойдаах бары кэлэ хатаабыта. Тугу тугу өрөмүннээтигити? Сарай үрдүттэн хаар түспэтин диэн навес оҥорбуппут, септик дьаамата хаспыппыт. Эргэ мастерской остолбуй гына бэлэмнээбиттэрэ онно түннүгүн улартан хайаан. Үлэ баҕа барбыт дьэ. Дьэ бу аны тугу оҥоро сылдьаатый? Ата бу оҕолорго дьэ сыыр оҥордум. Оҥордубут. Бу эмиэ бокуойдаах аҕалар кэлэннэр көмөлөһөллөр манна. Оҥоро сылдьабыт. Ситэ илик оҕолор сыырдыахтарын баҕараннар ситэ оҥотторбокколор сыырдаан бөҕөлөр. Төһө элбэх мус барда, төһө элбэх аҕа кыттыһарый? Тон, тон, элбэх мус ба. Баат лаатта. А, муспутун бэбит, күл чугас болар, онтон ылабыт. Элбэх маннык оҥороотуй барты биир биир болор хеп болор. Бу туманна былааннан хаар оҥоһуктаар ен улахаҥа дьылгарла бу маны өссө былаанынан уотунан тыктарыахтаахпыт. Северное сияние диэби курдук от күөх оҥунан оннук курдук былааннаахпыт. Ото хайа болор хаҥа дьылгалы бүтэрэр киһи. Аҕалар осыны көхтөөхтүк кыттааппылаах барытыр да? Аҕалар аха көхтөөхтөр бу ити оскуолабыт киирэригэр бильярд остуолалан биэрбиппит ами аҕалар кыттыһан үлэлээн. Отон аҕалар туохтар муҥха түн хайыллар тэрийэллэр оҕолорго диэннэр именно бу оскуола оҕолоругар диэн манна чугас көлбүтүөр муҥхалааччыбыт. Биһиги саҥа тутуллубут, олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн тутуллубут эбиэккэ кэллибит. Бу туох эбиэгин биһиэхэ төлөс кэпсээ дьэрик. Туохха анаан оҥоһуллубутун Бу Саха Республикатын правительствотын 2-нче февраллааҕы урааҕынар пилотный проект Үөһээ Бүлүүгэ олоҕор 9 нэһилиэккэ малай пожарный частары тэрийиэххэ диэн оннук дьаһал таххыбыта. Инньэ гынан хүбэ хыл хаҕаланыытыгар үс нэһилиэккэ киирдэ, икки уҥуор уонна биир кэнтиккэ. Онтон буолан бу хүбэ хылга биһи улуус дьаһалтаны кытта хүбэлэһэммит биһи туттубут. Та манна болон Аны кимнэх туттулар? Манна болон олохтоох уолтар алта уол хырытта. Халаячылар бу Олег Евгеньевич бутурар. Түгахан бир. Уонна маннаттан биир копейканы ылбатылар. Үлэлиир миэстэбит таҕыстын диэннэр босхо үлэлээтилэр. Урукку холгоһом хонтуората. Онно эбии бу гараж, это бокса тутулунна. Ый курдук үлэлээтилэр хайын. Түргэн бат оҥордулар, качестволаах бат оҥордулар. Ото бу итиитэ хайдах буолар? Газ. Итиитэ газ буолар. Газ татардылар бүгүннэргэ ол документ оҥоһуллан газ холбонуохтаах. Та биһи үөрэрбиттэн туох алта үлэ миэстэтэ таххар. Алта байыастаах буолар. Бары үс категориялаах хуоппардар буолуохтаахтар. Түөрт киһини хороҕон төлөһөммүт бээлэр хорохтун төлөөннөр үөрэннилэр. Икки уол бээлэ правалаах этэ. Онон байыастар бааллар. Үлэлэргэ бэлэмнэр. Үлэлэргэ бэлэмнэр. Уонна болонтон баһааны машина берилиэхтээх. Онон тобу үчүгэй күүтүүлээх объект биһиэхэ. Сүүрбэ биир сылтан, сүүрбэ сылтан киириэхтээх. Сотто Руһун нэһилиэги биһи республика дьоно эһиги талааннаах дьоҥҥутунан билэбит. Уйбаан Руһунскай буоллун, Баһылай Гольдеров буоллун, Петр Николаевич Тобуруокап бэйэтэ илэ бэйэтинэн. Ити народный хуриаччыларбыт бу кэлиҥҥи түтүр холу Гаврил Николаев курдук ырыаһыттарбыт, Майя Власьева курдук ти. Ити Хэмэн Титович Руфов кырдьык бу мантан роһуттан төрүттээх. Дьэ, ити кинилэр бу биллэр-көстөр айар талааннаах дьон тахсалларын иччэ элбэх киһи биир нэһилиэктэн тахсыытын кистэлэҥэ туохха хэдэрэ анаҕар? Туох Туох эрэ кистэлэҥ күөл бар ду тугуйду? Ити болана туох бэйэ ороһо нэһилиэгин туга сирэ территорията. Бүлүү өрүспүт барахсан биэхэ арыы баабыраҕын аһар. Сир хаамай кырыһыбайа биһэ бар. Бөт түгэр түгэр балана уйурбут алаастарбыт элбэхтэрэ. Күөлбүт биир сүүс сүүрбэттэн тахха күөллээхпит эптэ. Бу биир территория бүтэр. Өрүстээхпит, алаастардаахпыт, уонна кэрэ көстүүлээх миэстэлэрдээхпит. Олор даҕаны күүскэ дьайар буолуохтаахтар. Бу аһыллалларыгар, хайдара айан баралларыгар, ити үрдээх көмөлөспүтэ була диэн. Уонна биһиги дьоммут сэргэбит бары хайдара ороолор диэн этиэххэ наада. Хайдар олоҕу чэпчэкитик, ымнаҕастык ылына сатыыр былыр-былыргаттан туох менталитеттаах дойду бу. Хаһан даҕаны туохтааба бу өрөһүүрэн барыта биһири үчүгэй диэн курдук хаһан да ылыммат. Айылҕаҕа чугас. Оннук айылҕаҕа олох чугаспыт, туо алааспытынан наһаа олох киэн туттабыт ороһубут диэн бараммыт. Холобура ити урут бэйэбит өбүгэлэрбиттэн бэриллибит ити күүстээх ана бар. Итинник этин инник ханаа бар. Уонна оттон ол улуу дьоннор таххаллара диэн мен бар биһи айылҕабыт ыаратар. Уонна дьон дьоҥҥо сыһыан ыаратар. Бу музейга кирээкин кытта бу курдук Үөһээ Бүлүү кэнтигиттэн төрүттээх бырааттыы Бойтуновтар үлэлэрэ киһи болҕомтотун тутар тардар. Бу көрөбү курдук отто манна остуоруйа остуоруйа быһыытынан оҥоһуллан турар холобура. Уонна оҕо иитиитигэр ити эппиттерин курдук остуоруйа эйгэтэ үлэ нэн иитии уонна туох барты айылҕа диэн итэҕэл ити курдук салҕанан бара турар эбит. Ол иһин бу музей иһигэр киирдэххэ киһи оҕону төрүөҕүттэн улаатыннарын киһи оҥороругар диэри хайдах иитэр ньыманы барытын билэн тахсыахха сөп. Ороһу нэһилиэгин өссө биир киэн туттуута бу манна силистэммит, мутуктаммыт, манна кынат анньынан биһиктерин ыйаан тахсыбыт ыччат дьон. Атын да сирдэргэ үөрэнэн үөрэх билии идэ ылан баран салгыы үлэлээтэллэр даҕаны дойдулар төнө олороллор. Бу клуб директора холобура Мирнэгэ артыыс быһыытынан 5 сыл устата үлэлээн баран, аны халайар үлэ кэлбит. Айар эйгэттэн халайар үлэ хайдаҕый? Отон кэккэ, конечно, туохтар бааллар этэ хим бир устуктар бааллар этэ. Огынан баран хим бир биле бэйэм дойдум буолан, бэйэм дьонум буолан хайыбын бу хим бир бир тыл булар эбиккин. Ону булан холобур даже билемене тэҥнээн көрдөххө холобур ол миирнэ үлэлиһи жыбытым дуу, манна кэлэммин бэйэм били холобур халаячы быһыытынан үлээбитим дуу. Отой атын эбит. Онно булана тибили в основном билен кумааха иҥин өттүнэн эбит. Докумуон иҥин бөҕө. Докумуон отчуот иҥин бөҕөтө эбит болиһин. Туора биле оруолу арыйыы ботах була. О, хаха, онно биле оруолу арыйыы диэн холобур, онно биле директорын көрөр холобур. Онтон манна буолла мен бэйэм директорга бэйэм көрөхпүн наада ол оруол арыйалларын. А так туох бэйэм дойдубар кэлэммин холобур маннык үлэлии сылдьарбыттан бэйэм даана астынабын. Тоҕоннук кэлэр эбиттери час школа директоры боллу, манна специалисттер дааны холобура тоҕора дойдулары төннүлэр эбит. Че төрүтэ тох буолайан. Ой, онтон билбэппин хадары Чим ол миирнеге да олоро сылдьыбытым, Дьокуускайда куоракка олоро сылдьыбытым буола холор студеннар билимир. Хим бир нар ороһубар дойдубар талаһар этим. Нар бу ороһубар барыахтаахпын, ороһум хайда эбитэ буоллар били эпикедери дойдум дьонум көрүстэ түстэрбин, көрсө түстэрбин да хадьар уйадыан ылабын игин этэ. Онтон онтон бу билигин били ороһугар кэлэммин хим хадыр местебин булбу курдукпун. Бэйэм хадыр местебер бар курдукпун, онна билетеллер дин учалы Я в моменте, я в ресурсе. Диэхпин сөп билигин пока. Самый күгер күнгер диэн буллаҕа дии. Дьэ, бу эти эти Анатолий Васильевичтан кэстербер имеет эбинэ мин аан бастаан буор теннербер кып-кыра хабыс харанга кып-кырагас маннык уонча сантиметр үрдүктээх сыаналаах кулуп курдук этэ омуннан эттэххэ ол гынан үрдээх кылаас наһаа дьону маннык угуйар хырдык эйгэлээх дьиэ хайдах маннык өйбөн хаалбыт. Отто билигин кэлбитим ола дворец эбит дии. Дьиэ хаһан тутуллубутай бу дьиэ уонна хас миэстэлээҕи уопсайынан хайдах условия тэриллэн турарый? Биһи клубпут 2016 сыллаахына Василий буолбута. Биһи ону үөрүүлээх быһыыга майгыга арыллыбыппыт. Эн онно халаяччытын да? Мен он, миигин онно Анатолий Васильевич сразу халаяччынан киллэрбитэ. Саҥа дьиэҕэ хаҥа халаяччы диэн ото хардыылаан киирбитим. Онтон Киэҥ далаһаннаах түгүктэр. Киэҥ киэҥ 130 киһи миэстэлээх, 130 миэстэлээхпит көрөөччү олорор. Онна Отон сылаас уоттаах эпикедери барта бар, как говорится, работа не хочу диэн. Толору хачылылах. Толору хачыллах буолбатах. Толору хачылытын өссө уйунуохтаахпыт, киллэриэхтаахпыт. Ото бу билигин туох барыта биле анньыллан турара буһата пандемия быһыытынан буоллаҕа дии. Эһиги онлайн үлэлиир олорто. Ото билигин туох биэһэн бырыһыан заполняемость диэн бар. Хап ону буолана хим бир билигин хайыыбыт хэрэхэдийэбит хэрэхэдийэбит хэрэхэдийэ диэн баар оҥунан баран туохпут иһин бир санэпиттэр туохтарын хайааммыт тутуһаммыт иһин бир үлэлии олоробут. Отон тэрээһиннэргитин эмиэ ыытаҕыт? Тэрээһиннэрбитин ыытабыт. Холобура бу олох бэйэтэ туспа историялаах дьиэ быһалаахпыт да. Хос быһалаах да? Да. Бу буолана биһи туох 90-е диэн Ото уопсайынан хэбиэскэй кэмнээҕи туох диэн выставка курдук оҥоро сатаатыбыт. Оҕо ааспыт дьиэтэ. Ким ким тугу кыайарынан диэн сөп. Холобур биһиэ маннык туох баар бу. Бу бэйэтэ туспа музей буолбут дии. Бу фотоаппарат. Холобур. Любитель 2. Бу маны бу маннык арыллар. Чэ маны баарын көрдөрө сатаабыттара мина ханан ханан көрөрбүн да билбэппин диэбит курдук бу. Бу маннык баар бу редкий экспонат. Онно булланна дьон бөрө киирэ-киирэ бу чаһыттан үөрэллэр бу чаһы маннык. Биһиэхэ маннык баар этэ, мин эбээбэр баар этэ. Көбүөрбүт, а? Били хэбиэс элбэх хэбиэскэ оҕо утуйа утуйаары хытааран телиитинэн оонньообут буолуохтаах. Билигин түлүпүөн көрөр булахтарына биһи биһи оччолорго биһи түлүпүөммүт бу оонньуурбут бу. Утутар уоскутар туох була дии. Онно бу маннык хаһыат булбуппут бу. Бу буоллаҕына Саха сирэ тоҕоноос сыллааҕы онно бу маннык кыракый бу Саха сирин хаһыатын основной хаһыатын бастакы балаһатыгар баар бу ороһу туһунан. Эбээт абаҕаттан ороһуга диэннэ. Ити булана ити сыл от Тиэйбиттэрин, таспыттарын туһунан. Бу маннык. Үрдэх айымньылаахтык үлэлиир эбиккит. Хас үлэһиттээххиний? Биһиги уопсайа сэттэ киһибит. Сэттэбит. Методистаахпын, худруктаахпын. Технический персонал. Ото билигин бу оскуола хуох буолан дьаһалта дьиэтин туран биэрэн билигин аны эһиэхэ киирэн кыттыһан олороллор булаҕа дии. Дьаһалтабыт тугун дьиэтин оскуолатыгар туран биэрэн, бу биһиэхэ холобур киирэн чукаахтаһан эпикэдэрэ эйдэмнээхтик олоробут. Ото үчүгэй. Ото мэһэйдэспэппит, по крайней мере, билигин улахан били туох мэһэйдэһии диэн суох. Хайдах баарынан эпикэдэри. Эмиэ били бэйэбит дьоммут, бэйэбит саастыылаахтарбыт игин буолан били биир тохтаахпыт. Биир көрүүлээхпит, биир тугунан билим токкуйдуубут. Нэһилиэккэ култуура хайдыыта хайдаҕый аһанаҕар? Төһө хайдарый? Уонна төһө билигин хайдах таһымҥа турар, тахсан турар? Отон чэ бу пандемия буолан кыдьык улаханнык атахтаата. Дьон улаханнык клубка кэлбэт буола сатыыр. Дьон буолаана били уопсайынан Те клуб баарын билэбит. Клуб уопсайынан билигин онлайн үлэлиир диэн понятиелаах. Ону дьиҥэр оннук буолбатах. Биһи үлэлиибит, биһи манна эдьиийдэрбитин, балтыларбытын кытта постоянно фитнестиибит, выставкалары постоянно оҥоро турабыт. Ийэ күнүгэр выставка буолбута, норуот сомоҕоһутугар выставка оҥорбуппут, эмиэ кэлэр бэйэбит күүспүтүнэн. А так была на онлайн туохтарга кытта сатыыбыт. Онтон билигин основной, конечно, задачабыт, основной сылбыт сорукпут олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии буолар. Ону туохтарбытын иҥин тириилэрбитин, кылбыларбытын, сиэллэрбитин иҥин барытын уже билимэнник договоренность быһыытынан кэпсэтии быһыытынан уже хайыы сатыһыдьабыт, хомуйа сатыһыдьабыт. А так бэлэмнэнэбит. Сөп, дьонон аны сайын Олоҥхо ыһыаҕар Үөһэ Бүлүүгэ дьэ көрсөр эбиппит. Обязательно. Эн этэҕин дии, суол бар, сибээс бар, үлэ бар, ол ол иһин нэһилиэк олохтоохтору олохтоох ыччат бэйэлэрэ кэлэллэр диэн дии. Оттон сайдыыны өссө хайдах биһи кэтэһэбитий? Туох сайдыы буолуохтааҕый? Ыччат өссө кэлэн олохсуйарын туһунан. Ыччат бэйэтэ туохтаах буолуохтаах. Анал туохтаах били предприимчивай. Бэйэтин дьыалатын бэйэтэ тэриниэхтээх. Тыа сиригэр да оннук тэрийиэххэ сөп буолар. Ол аҥаардас сүөһү кутурга дииллэр аҥаардас сүөһү кутурга да буоллун, сылгы иитиитэ буоллун, оҕуруот буоллун, тутуу буоллун, эбэтэр услугалар, баттах кырыйыта, туох оҥорута хитиниктэр хайдан истэх оннугу ыччаттар кэлэн бэйэлэрэ олохсуйан оннугу тэрийэн бардахтарына үлэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххар кыахтаах. Бу тыа сиригэр. Инньэ диэн онтон билигин кидиэти этиллибитин курдук хуолбут баар, хибээспит баар, гаас баар, төһө баар киэҥ дьиэни тутун баһаалыста. Араас программалар бааллар. Оҕо төрөөтөҕүнэ үп-харчы кэлэр, туохха холобура олоххор оҕустаран тулаайах булахан дьиэ баар, кырыйдаххына туох көмө баар, кырыйдаххына эмиэ көмө баар билигин государство үрдээҕэ көмөтө. Онон биһиги мин санаабар дьоммут-сэргэбит ону өйдүөн наада этэ. Наа олох урут былаас барыта үчүгэй этэ. Мин урукку былаас үрдээҕинэн үлэлээбит киһибин. Тракторист этим, бригадир да этим, управляющий да этим. Урукку былааһы куһаҕаннык хаҥарбаппын да буоллар, билигин дьону эргэни өйөөһүн үрдээн күүскэ барда. Тыа сиригэр ону ааһан тыа сиригэр даҕаны. Мин ону аһаҕастык этэбин. Итини хитэриэххэ эн отуттан тахса сыл устата халайар үлэҕэ дьүбүтэбиккин дии. Онон холуора бу тыа сирин билигин дьон элбэхтэ этэр холуора биһиэхэ үлэ суох дииллэр, тыа сиригэр хайдыы барбат дииллэр, диир дьон бааллар оттон. Ол холобура хайдах биһиги оччотугар хайынарыахтаахпытый, үлэ миэстэтэ тахсыахтааҕый? Хайдах халгыы хайдыытынан хайдах куругун? Ол туох диэн, холобура тыа сиригэр ити бэйэ дьарыктаах буолбутун күүскэ барыахтаах. Бэйэ дьыала, бэйэ дьарыктаах буолбута. Мин ону өссө төгүл хатылыыбын. Уонна олох урукку курдук коллективнай предприятие олох сүүһүнэн киһини мунньаммыт, ону олоҕу хайыннарыахпыт диэн ити арыйа олоҕуна оҕус сөптө. Арыйа туох оҕус буолуо, олоҕуна диэппин ыарахан оҕус буолуо ити вопрос. Сүүс киһини ыйаайы хамнастыырын кырата 5-6 миллион наада ыйаайы. Оннук продукция биһа оҥоһуллубат даҕаны, айылҕабыт оннук ыарахан. Онтон бэйэ дьыалатын тэриммит киһи. Бэйэтэ оҥорбутун атыылаан, батаран, оннукка бардахпытына хайды барыа. Уонна оттон аныгы олох ити технология элбэхтэ киириэн наада. Үүккэ үчүгэйдик переработка барыан наада, эккэ улаханнык переработка барыан наада, оҕуруот аһыгар переработка барыан наада. Өссө үрдээх биһи да продукция үрдээх. Спростаах ба. Уонна тутуунан дьарыктаннанар буолтар. Хылгы ититинэн дьарыктанныннар. Хим bir үлэ миэстэтин киһи бэйэтэ таһаарар кыахтаах диибин. Олох. Үлэ хуох буолбатах бар. Үлэ тыа үлэ хуох буолбатах. Онон мин уһуннук түлээбит киһи быһыытынан этэбин. Уонна куруук олорбут да киһи быһыытынан этэбин. Бу Ороһу нэһилиэгэр Эһэ диэн ааттаах баһаны хаһайыстыбаҕа кэллибит. Күн бүгүн манна 37 ыанар ынах уонна бу субайдар тураллар. Оттон бу билигин үлэ тигинэччи барар, киэһэҥҥи ыам буола турар, аппаратынан ыанньыксыттар ынахтарга тон кэтэрдэннэр билигин аны ыана тураллар. Дьэ уонна бу курдук борооску,лар кыстыкка киирэн билигин киэһэҥҥи аһылыктарын аһыы тураллар. Төһө элбэх төбө билигин кыстаан турарый уонна хайдах кыстыга кэллигитий? 76 төбө бар. Уопсай ахсаана. 37 ыганарынах. Күлбөччө нире. Түт тоҕосто Москва. Кыстыкка хайдах бэлэмнээх кирдигит? Төһө элбэх отуттоотугут былааҥҥытын толордуу туһуохтуу? Быйылгы кыстыкка от ыарахан оҕус аҕай быйыл. 100 кырыһынтан хас кырыһын Хеттон эрэ бырыһын бар ото. Оны салгы хайдах болар иччоҕуна? Ол салгы хайдан бил. Аадьуга харан оппут тиийбэт. Аны иһин эрэлэ. От бас элбэх быйыл. Отон малигин эһи бу дьиэ кэргэнинэн тутан олороҕут дии. Бу программаҕа киирсэҥҥит, Хайысхат министерствотын программатынан үлэһиттэргит барыта бэҕэ дьоҥҥут. Бу эдьиийим күтүөтүм бар. Оннук хайдах эбитий? Бэйэҕэ сылдьар үчүгэй дуу, үлэһит тутар ордук эбит дуу? Бэйэ дьоно өрөттөн үчүгэй бу. Туохха үчүгэй? Качествотыгар буолар аха. Качествода. Манна баттыгын да? Бу хабер баттата. Хайы. Хин үлэлиирим тухары элбэх хотоҥҥо сырыттым даҕаны бастакыбын бу маннык көрдүм. Көрөрбүт курдук ото бу сааҕы холобура үтэн анньарыгарынан бу бар эбит оҥоһуута. Бу маннык бу саах дьаамата диэн булахпыт. Чи аатын толкуйдаатаатын оннан кэбиспит. Бу маннык курдук ол туратынан хөп түбэйэннэрин үтэн маннык анньан күн эргииринэн барар. Оны көрөн хайдах курдук ыраас гына кини таһаарар эбитий уонна дьэ итиннэ билигин техникаҕа тиэйэ-тиэйэлэр таһырдьа таһааран быраҕан иһэллэр. Үрдээҕин хөхтүм. Биир бастакыннан улаханнык сиик олох хуох хотон сыта даҕаны олох кыратык эрэ кэлэр. Уонна ити аныгы билиҥҥи кэмҥэ хөп түбэһиннэрэн ол ирдэбилгэ олох сөп түбэһэрэ наһаа үчүгэй эбит. Көрүҥ бу холобура хас биирдии бу оннук улахан турба кэлэн бу манна уута ынахха тиийэр эбит. Холобур бу маннык кран арыйдахпытына уута маннык кутар. Уонна бу турбаннан баран ол уровень бар. Итиннэ итинэн хас биирдии ынахха маннык краннар арыйдахпына уута тиийэр эбит. Онон үлэни бу маннык курдук оҥоһуулар үрдээҕин чэпчэтэллэр уонна бу дэһин ыччат дьон маннык үлээх талаһар эбит. Бу баһынай хаһайыстыба хаһаҥҥыты үллири уонна төһө элбэх сүөһүнү көрөн олороҕутуй? Баһынай хаһайыстыба 2016 үлэлиир. Сүөһүбүт буоллаҕына 120 төбө бар. Ыанара буоллаҕына 60 курдук, 55 син. Онно буоллаҕына Үүт туттаран олороҕут? Аа, үүппүтүн туттара олоробут. Төһө литр туттараат күҥҥэ? Билигин аҕыйах атаак айын элбэх оҕус буолар. Хотоҥҥо тэргэ бүттэх сыллааҕы тутууну уонна билигин хотон боппуруоһа хайдах буолан турарый? Хотон боппуруоһуттан ыарахан бу туох именно хотоҥҥо диэн туох да суох. КФК-ларга семейнайга эрэ кыттан ылыахха хотон. Онтон туох буоллахха арыы туох туох буоллах СКПК буоллахха арыы кооператив буоллахха грант баар онно хотон. Биһиги КФК-ларбыт ол иһин семейнайынан эһиил хотон туттуохтаахпыт. Быйыл семейнайга кыттан ылбыппыт граммытын хаччытын хайыахтаахпыт. Онно буоллаҕына Эн бэйэн хүрбэ үс ыраастаабыккын дии. Дьэ эдэр киһи маннык хаһыстанан дьарыктанарын хайдах эбитий уонна туох инники өттүгэр хайдах хайдыан баҕараҕын? Эдэр киһи ыарахан бу. Син аайы хотоҥҥо онтон онно буллаҕына хайдыыттан хайдыыбыт хаҥа хотон хаҥа техника барытын аҥаа көһөр курдук үлэлиэххэ наада. Оттон аҥаа сүүргэ. Дьэ хайды барбы диэ. Туох былааннааххыный бэйэҥ сүөһүҥ ахсаана элбэтэҕин дуу, маннык хаалар дуу? Отун дальнейшем өлбөхтөх биир биэс үс уунан үстэ төбөтөххөр ки үлэһиппит диэнтэн бэйэбит уонна аҕыйах наемнай үлэһиттэрдээхпит. Хамнас төлүгү? Төлөгөн. Сезоннай үлэһиттэр ылабыт, бэйэбит үлэлиибит, аймахтарым үлэлииллэр, түөттэрим. Осанан маннык ты холобура бааһын хаһайыстыба тэринэн үлэлээһин, хаһайыстыбаны дьарыктаныы, ынах сүөһү көрүү төһө инникилээҕий, кэскиллээҕий? Ол дьиҥэр тэһин үчүгэй бу. Ыарахан үлэһит үлэлиир буоллахха эрэ биирдэ ол. Үөрэхтээх буолуохханаада да? Тут үөрэхтээх барытыгар туохтаах буолуохтаҕына барытыгар техника да сыстыгастаах, сүөһүлэргэ даҕаны барытын сатыыр хайыыр киһи буолуоххуна билэр хайыыр. Сөп, чэ махтал ситиһиилэри. Барыта табыллын аны кэлэр сылларга хаан хотоҥҥор кэлик. Чэ, махтал тэҥҥэ. Тыа хаһайыстыбатыгар өскөтүн ынах сүөһү көрөр дьон ИП эбэтэр хаһайыстыба быһыытынан тэриллибэт буоллахтарына биһиги кэтэх хаһайыстыбаларга республика 35 тыһыынча солкуобайы көрөр, онон кинилэр үүт туттарар кыахтара суох буолар. Ороһу нэһилиэгин биир сүрүн уратыта диэн кинилэр үүт тутан, сайын устата, икки сайын устата үүт туттулар уонна оройун кинилэр киллэрэллэр. Аны билигин бу масло сыахха киирэн турабыт, арыыны оҥорон таһаараллар. Бу үлэтин хамнаһын туһунан биһиэхэ дьэ манна хаһаайка кэпсээри бэлэм турар. Аатын суолун ким диэн этэй? Евдокия Андреевна диэн. Евдокия Андреевна, баһаалыста дьэ кэпсээри хайдах туох үлэлээн олоҕутуй? Биһиги бу ороһу дьонноро бааһынай хаһайыстыбалардаахпыт, кэтэх үүт туттарааччылардаахпыт. Олор 35 тыһыынчаны ылбыт буоланнар, бу биһиэхэ туттардылар. От биһиэхэ диэн бу Хортуолова Светлана Светлановна тугар онно туттардыбыт. Ону үчүгэйэ диэн били туох үүттэрин хачытын ый холобура бүгүн бастакы чыһылаттан 30 чыһылаҕа дылы 31-гэр да холобур тутаммыт отчуоттаатыбыт да ол уже күнүгэр киирэннэ хаччыларын ылаллар. Били уһатыы кэҥэтии суох. Киилэтин хаска тутаҕытый? Киилэтин 30. Ото бу манна чаһыҥҥы кэмҥэ хайдах үлэлиигитий бу масласыаха да үлэлиир? Ото хассардаттан холобура үлэлиибит бу үүппүтүн тутаммыт оргутарын оргута сылтарын сылтан үүт эрийэбит уонна буоллаҕына туохтубут суорат оҥоробут уонна олох ити хамаан хайын тугар быырпах бөҕө оҥоробут онкабыт утары бара турар үүт оҥоробут үөгэй биһи буоллаҕына быйыл хайын холобура туппут үүппүтүн арыылаабахабыт барыта үөгэйинэн ыыта турдут бу сразу оператортан түстэ барыта атыыга бара турар күнүн күнүгэр Дьон хамаҕатык ылар эбит. Оо, түргэнник ылаллар. Эн бэйэҥ хас сыл буолар үлэлээбитиҥ? Уу, ырааттаҕа дии. Ыраатан. Аты бу маннык арыы оҥорор сыах арыллыбыта төһө ыраттан? Бу урукку масласыахпыт ити турар, эргэ. Ону ветеран үлэһиттэр бу Егорова Валентина Владимировна Кини аатын сүгэр эбит. Кини аатын сүгэр бу. Ласточкина Анна Степановна, Васильева Сардана Владимировна буоламмыт иллээх-эйлээх паайты үлэлээппит, анараа бэйэбит тобуоппутугар. Онтон бу быйыл тутан тутаннар бу диэни бу бэйэм уолум технолог үөрэхтээх уонна бу Майя Акимовна туох үһүс сылын үлэлиир. Эн хоббиаччыларыҥ эбит. Ато туя хатарааччылар дьаллар. Туя хатарааччыларыҥ эбит. Ато ыччат төһө талаһар маннык үлэҕэ? Ото үлэлиэхтэр бөҕө буллаа дии. Улахан туохта туга хуоҕуттун. Главное ыраас булуохха наада. Кэмиттэн кэмигэр холобура ити тугунан үлэлиэхпитин наада санпин тугун толороммут. Уонна от бу холобура киирэ түһээтин биһиги дьону манна ургуйдьа харбаппыт. Сразу итинҥэ ыйааһыммытын ууран туран эрэн бу приемнай баакка тутабыт. Онтон ол оргута ыытабыт итинҥэ. Онтон оргутан хойутан бараммыт аны бу үөһэ ыытабыт. Инньэ гынан били эрийэбит. Оччоҕуна үүт манна киирдэ уонна манна олох бэлэм продукция буолан тахсан барар. Барыта бэлэм продукция буолар. Осена тыа иһигэр бу маннык оҥорон таһаарар сыахтар үлэлииллэринэн көдьүүһүн туохха көрөҕүн? Ото дьон холобура туттар үүттэрин били ынахтарын ыытаҥа биспэхэлэр аты иһирдэр курдук ыытаҥа биспэккэлэр бэйэлэрэ холобура үүттэрин туттаран ол хаччытынан то оҕолоругар иҥин тутталлар буолла үөрэххэ баралларыгар иҥин уонна то дьон билин норуот диэбикаллы үөһээ билигэ холобура киирдэҕинэ хамаҕатыга тылланар ас үөл спрос бар була дьулар спрос бар онон холобура Светлана Светлановнаҕа холобура биһиги ороһулар махтаныах кэриҥнээхпит бу кини үлэлэтэн холобура дьону дьону үлэлэтэн аха бу үүтү аһы холобура хайын тугу быспакка үлэлэ оройуон киллэрэ турдахпыт онон аны аныкы хаас холобура эмиэ кыаллар буоллаҕына это кыаллар буоллаҕына диэн буотах аны хаас бээбит ороһулар чааһынай тутаммыт ас астаан бээбит били маҕаһыын туохха киллэриммит атылыахпыт этэ диэн баҕа баар. Былаан киэҥ диэ. Былаан киэҥ, ото главный доруобай буолуохха наада. Оннук. Эн туох үлэһиккиний уонна манна тугу үлэлээччигин? Мин пищевой комбинат үүт тутааччытабын билигин данное время. Кыһыҥҥы кэмҥэ үүтэ хайдах тутаҕытый уонна ханнык гынаҕытый? Хасыарда массыына кэлэр Үөһээ Бүлүүттэн, киин Бүлүүттэн. Ону биэс баһана хаһаайыстыба билиэн үүт туттарааччар. Күҥҥэ 300-400 киилэни туттаан тутаммын асыарда Үөһээ Бүлүүгэ ыытабын. Улуус киинигэр. Онно тиийэн ол туох буолан таххар, продукция буолан таххар. Ити оччо баһана хаһаайыстыбалар Баһана хаһаайыстыбалар билиэн данное время. Онтон кэтэхтэртэн тутаҕыт ту кыһыҥҥы кэмҥэ? Кыһыҥҥы кэмҥэ кэтэхтэртэн пока тутуллубат. Анатолий Васильевич, эн бэйэҥ холобура бу өр сылларга төрөөбүт дойдугун таптыыр оруһугун салайан олорор киһи олох хаамай бэйэҥ муҥутуур баҕа санааҥ, ыра санааҥ хайдах кини буолуон баҕараҕын? Тас көстүүтүнэн, кини бэйэтин ис эйгэтинэн ороһу, ороһу нэһилиэгэ. Мин билигин уопсайынан ороһум наһаа үчүгэйдик хайдыан баҕарабын. Ыччаттарым кэлэн олохсуйан үлэлээх-хамнастаах буолан иһиэхтэрин баҕарабын. Уонна киһи быһыытынан атыттартан итэҕэс буолбакка, наоборот, үрдүк культуралаах, хайдылаах буолуохтарын баҕарабын. Уонна дьоҥҥо олох үчүгэй сайдыылаах, ыһыаннаах буолуохтарын баҕарабын. Уонна оттон халайааччы быһыытынан баҕам диэн биһиэхэ таас школа, таас детсад, бу икки сылынан тутуллара буоллар, оруо хайдыыта өссө күүскэ барыа этэ диэн. Онон билин халайааччы быһыытынан баҕам миэхэ школам, детсадым, өссө Ыччат да кэлэн олохсуйа этэ, ити барыта инники хайдыбыта сүрдээх улахан хамсааһын буолуо этэ диибин. Оттон баҕа санаам диэн ыччаттар кэлэн олохсуйалларыгар, дьоһуннаахтык ороһуларын ааттарын куруук ааттата сылдьалларыгар, ороһулар үчүгэйдэр, ороһулар бара сатаабыттар, ороһулар тэбили туохтук үчүгэйдик олороллор, инньэ диэн куруук буола турар буоллар. Үйэттэн үйэ тухары сыллар күннэр аастахтарына айаннык буола турар буоллар. Мин Инник баҕарабын. Эн баҕаһынан туолуохтун диэххэ махталым тулуса. Улахан махтал.